Aphrangsi MT Karbi News kelang arat do-an aphan ning aklong pen kardom nangchipi-iklo, kardom. Non birta angton pen nangpale tha. Non kevangji nelitum tarik 5, mane tarik 4, laso hini tarik angbong si nelitum isi meipi tame angko tum bipon lang. Lasi halaso ameipi along tame non tame nangtum channel hoi pen rat nangchini lo. Halaso tame nangtum chetongdun nangji. Lapen nelitum ning kethe do, laso arni abang ke ke-ongdung arat, lakha un-edet arat. Laso nelitum chetongdunji, nelitum non pen ta ning kethe do. Athe Karbi Anglong arat kevirdetji aning hanghe, longri longpat kepavirdetji aning hanghe. Apotsi nangcherap nangchedo di pusi nelitum ning kethe do. Lalo, lapen nelitum theklonglo nangtum tame vanglo pini lo men tame. Laso a-rally damdet pen rat atum non joining abang ke nelitum manghumeme lo. Alangtum BJP pen che-osi, APHLC nangchepongdun pini het ta nangtum theklonglo. Atumi sitame 24 plus along Chief Convener Terang Sangho kehai sitame ilitum along nangchepongdun alo. Lason thaksi BJP along minority ex president alangtum tame BJP pen che-osi pini APHLC along nangchepongdun nangtum thekdam lang. Lasi laso atengsi non kevangjilang arni abang ke nelitum kedeng masi un-elo. Un lasonsi nangcheplang. Lasi ning arongpiklo, pini sitame mass joining do, laso joining along sitame nelitum ongdung a-BJP lapen ke HSDF pen nelitum dengpon longlo. Lasi laso ateng apot non kevangji MLA election ahut abang ke JI Kathar akehai kehaivekpo lapen alliance aparty kehaivekpo pusi nelitum ning kethe do. Jangmi 5 arni rally lo lapen mass joining abang kali. Hala abang ke ba joining atum dokok tahi mene sitame longri longpat kachinghon aparty pu APHLC aphan kroi pamelo rat atum. Lasi halaso nelitum alliance party pen thedung meeting dak biji Diphu arongsopi along. Lasi laso ahut abang ke ke-ongdung arat akachetongji aphansi nelitum ning thedo. Lapen la non MLA election aphan ke kepadusi rat ameipi ke lanchot pupo. Lasi Karbi Anglong arat aphan chiningri, akomso ithik lahenlo. BJP pen perem nangpo, itum edet chepajokjipo. Lasi amohet pulo, Karbi Anglong arat adet alongri chepavir bunte, lapusi APHLC party aphan ador keso piro kepipo pusi nelitum ning kethe. Labangso tarik. Non man atum jongpon pelang. Non man jongpon pelang seta lake prapjin pen itum rat aphan ta chinipo.